Amhrán é seo atá gar do chroí Choilm agus dá bharr sin tá a ghrúpa féin, Kíla, faighte aige le bheith páirteach sa taifeadadh. It's a very powerful love song. A very beautiful love song and basically the guy in the song is the leannán sí has gotten hold of him like so it's like a fairy sprite. Bíonn lúna lán den nú san oíche i bhfad 's i gcéin. Bhuel, beidh guitars ann mar tá an léiritheoir a bhíonn le Mary Arrick trasna ón Ísiltír chun cabhrú linn so beidh guitars ann, tá mandola aige Senan, tá an bodhrán aige Rónán, tá djun djun is saghas druma ón Afraic aige Dave. Beidh píobaí ann is dócha. Agus nuair a dhéantar meascadh air níos déanaí beidh saghas cothromaíocht idir na huirlisí. Yeah, that's grand.